Nagapuan ba kahit? Nagapuak ije bangkag lakay. Napan ko kinita je mula tayo. Mabalin mat gaya man aburasan. Ay kit nasaya to kasta. Oh, ada ka din nakasaritam at ang danan tayo? Awan pa'y nga rod lakay. Inak ko makasarita ni Marilisa inton malam. Ay gatwan ha? Ang saan amalpas da jay? No, nila ang lisa ti ayabam. Inak pa'y ayabanda na mo na nga agasawa. Nalang ron. Sigurado akayat dati umay. Ne, si kamot gaya mare. Itaman pa nga may kaditi balay. Wan mare, aywan gayam. Amangan no awan papanam inton bigat. Awan mat mare. Nalpas mo tantay raop ni tata insyo itay. Apay ka de. Umay ka ije balay inton bigat. Agpaburas kami itimula mi anatang. Ah, kasta ka di. Ay kawan na, umayak mare. Amumot aday tati kanayon ko asap-sapulan. Ti pakitang danak. Alangarod mare. Namnama agtiyo mo inton bigat ha? Wen ko mare. O sige, tainak man ije balay danana mo na. Inak ayaban tapno dakadwa tayo. Agburas ko nambadait. Uwan ko manana. Awan ngamin kadwami nga agburas itimula mi anatang. Ay katwan umay kami kini tatam aramon. Ay, agyaman ak unay nana. Namnamaan kayo nga rod inton bigat Ay, mabit lang. Agbalon kami kadi iti pangaldawan. May balasang ka. Ha? Ay, saanan nana? Siya kung ti makaamoy ti kaninyo. Ay, sige. Agyaman kami nga raw. Kahit mapantay dya ayan da badait inton bigat. Katwan alakay. Imay ngamin itay. Awan ka no ti sabali ang mayaban na akadua da nga agburas iti mula da. Kasta ya, mapanta Bagla balbalo na nagiti apo ko ta timatgadan ta. Wan lakay. Oras ng ti pa nagmimerienda bakit? Naisagana mo ti merienda ng iti agburburas? Wan, insagana kun. Itulod ko laangan. Day ta ti pameriendam? Danom lang kan sagay sa ba? Kat, anyangay ko ma. Inak agorder iti cake. Kas dyan. Ay, saan matakas ta bakit? Nung mabalin, nayunam ti merienda enda tapno damat pamigsada nga agtrabaho. Ay nalakay, umdas da ito yan. Adula amin. Makitang dandalaang mat. Noan niya ti maipakan kadakwada, ay kat saan dan ang agriri. Ay, Agalas 11 nga mamamot to ni Mari Badit nga umay mangyag iti merienda. Ay, nawon ka, Rod. Sa pa itay pa amakain inumak iti danom. Uray siya nga rod. Uray siyak. Sapay nagdaga ang tiinit na ita. Isunsan day ta sumungad. Ay na, nasaya at mat. Itayak pa'y amabisin. Ala, agmerienda kayo nana. Tata, kumare. Ay na, agyaman kami, Mare. Uray saan kayon amapan ijay ayan ti kalapaw. Dito'y kayo latan ng agmerienda. Tapno saan kayo ang mataktak. Ha? Ala, agmerienda kayo latan na. Tani, inak agluto iti pangaldawan nyo. Anya, ay unay mutan ni Badet amang tan iti merienda. Ay, unay yan. Ay, wan nga rod nana. Sagay sa tay la asaba. Gandanom. Una yan? Ay, kasta talaga ti babakdang. Naimot da no may papan iti makan. Saan matkit di nga amin, Di naman la pinanunot mo't bakit kan lakay kayon akaduak. Bayan yun. Ituloy teki din ti agpuros. Ang mga nukilat nga umayda, narigatin. No agayab tumanan ni Mari Badet, jak kaya ti umayon. Ay, uray siyak balasang ko. Talaga jak kayatan. Kastoy lang arudan tinyig na merienda. Nakaladla daw pa'y.
Nakaluto ka iti pangaldawan da, bakit? Wan, insagana kon, inaklayaban idan. Bakit? Dahito iti ipakan mo kadakwada. Anya ko matiparikot dita. Anya kamatan? Saan ang nalakat yung trabaho? Hotdog kit din ti inlutom asidain da. Sakit awan pa sa bawda. Adamot karne ijaref Iso ko man ti inlutom Ay nalakay, nakurapay laang ti adda pa nagbiag dagijay. Iso asaan dang agpili-pili iti makan. Noan niya ti maidasar. O di kaninda. Anya? O ala, umay kayo nana. Tata, kumare, intay manganan. Ay kunak to saan kan nga agayab. Agawid kami kumanta ni alauna metan. Ay napasensya kayon tata. Kalkalpas ko ngamin ang nagluto. Kan may sa, nasapa pa'y matapangal daw. Anya? Ala, umay kayo kit din. Tapno makasubli kayo adagos kalpasan ti panangan nyo. Anya? Nalpas kayon anangan. Ingkay ituloyan ti agburas tapno masapa amalpas. Unay kan bakit? Pagpalpaan pa'y matida Kalkalpas na pa'y laanangan. Ay nalakay, tapno nga rod malpas adagos. Mala, mapan kami nga ruda tapno masapa nga agpaisaw. Di ka kumamot istrikto unay kadagiti ay ayabam atang tangdanan bakit? Amang ano yung sumaron nung aday patrabaho kat didan umay. Giswa pa nga asim. Tratum ida itinasaya tapno saan da maumaken ka? Ay nalakay, imbagak matkan kan. Maminsan lang ayab kadakwada, umay da adagos. Awan sa bali a pagsapulan da, no saan ati makitangdan. Uray man kas tabilang, rumbeng, nga aramidam ti pagrebengam kas boss da. Sana kasta Ti makinan tupay, mabannog. Isudan tulakid din na tao. Anya? O, adi titangdan mo, kumare, 300 pesos. Ay, agyaman na ka, mare. O, adi matitangdan nyo adwa, nana, tata. 500 pesos. Sagto 250 kayo lang, Naiapay nga saan ang nagpapada ti tangdan, may. Ay na. Palpaliiwan kayo ngamin, kat inana kayo mat nga inana. At daayamat kasta amatangdanan. Iso nga inton sumaruno, amo yung teraramidan nyo. Nunang rugi ti oras ti trabaho, awanin ti agin inana. Taam mo yung mat amabaybayadan ti oras yo. Nalawag ka di, tata, nana. Inton sumarunaw nga umay agayab ni Badet. Saan ta namapmapan bakit? Ay, unay kat day jaya naman ang dan. Wad nga rod lakay. Awan latas inakadag iti babakit ken lalakay akas kadata. Tikas jay nga ramid. Awan ti makaanos amapan makitang dan. Uray pa'y siguro agkasapulan. Di na kaya ti mapan makitang dan ijay. Ay, itala na padasak tinakitang dan itikas jay a tao. Nalabay antayon, tainton sumarunaw. Mangkita talaangan iti sabali apapananta pakitang danan. Diyak kayatan ti mapan ijay ayan ni Baday. Panagbuburas man ng inton bigat. Ada ka din na ayabam nga umay bakit? Ay, awan pa'y nga rod lakay. Inak pa'y lakasarita da Marilisa kan tataramon. Kastaya. Yung kakasarita idan. Tapno amutan o makaumay daw no saan. Ang mga nood damot na ngayab ka dako ada sa bali. Wen ka di ka madanagan. Masiguradok nga umay dagi jay. Ay, pasensyakan, mare. Nga maadang amin papanakin ton bigat. Imuna mga amin na nakisarita ni Tata Insyo. Agdalos kami kano itimula na alaya. Kasta ka di mare. Ang mga numabalin nga ijay kalatan ayan ko nga umay. Di ka madanagan. Uray na yun naktitangdan mo. Ay, pasensyakan, mare. Ay, kababain mo't ka ni Tata Insyo no jak mapan. Sapay imbagak awan. Ay, padasam lang ang danana mo ng agasawa. Siguradong awan papanandagi jay. Ay, isige nga ron, mare.
Inton sumarunulangan, umay kanto ijayayan mi, ah? Wan mare. Anya, awan maayabam nga umay agburas ko nam. Wan nga rod nana, iso nga imayak, ta umay kayo kumaayaban. Ay, pasensya kan. Saan kami ang makaumay? Anda nga min aramidin mi dito'y balayin ton bigat. Amangan no mabalin nga itantan nyo pa'y laeng, tata. Tani, umay kayo kumapay laeng agburas iti mula mi. Ay, kuasaan. Tagaramid kami iti kulungan ti manok. Agriring aminan iti kaaruba mega po iti mula da. Kasta ka di? Ay, padasam ti mapan iti ayan da dinaw. Amangan no awan papananda inton bigat. O sige nga ron, tata. Inton sumarunulatan. Ne, da kayo matgayam, anti. Wen boboy, adda ka din ni mamang mo. Ha? Adda na panan na itay, anti. Amangan no napan gimatang iti sidaan. Kasta ka di? Apay, anti? No sumangpet ni mamang mo, ibagam kan kwa na nga imayak. Kan ibagam nga umay ije balay inton bigat. Ibagam atang danak nga umay agpuros iti kamatis, ha? San siguro ama ka umay, anti? Ngamin, imay ni tata insyo itay. Ay ayaban na ni mamang ko amapan makitang dan iji ayan da inton bigat. Ha? Isumot tinangag ko nagsaritaan da itay. Kasta ka di? Sige nga rod, basta ibagam latan no sumangpat, ha? Un, anti. Nay, si kamot gayam ti lumabas, Lisa. Sa dino ti papalambalasang ka. Mapanak man makitang dan ijayanda tata insyo nana. Kasta ka, day. Kunak man napan kayo ijayanda mari badet. Agsapsapul mo tititangdanan na idikalman. Ay, maturugak laengan ngagmalmalam. Ngam ti mapanak makitang dan ijay ayanda. O nga ro da nana. Iso ahusto lang tasaan kaya napan. Iti kasta, maamiris na dagiti sana nasaya at nga raramidan na kadagiti tangtangdanan na. Bareng no makaamiris, balasang ka. Oh. Adamot la umainton bigat? Ay, awan nga rod tinaya bakla kay. Uray maysa. Anya? Ay, nakasano da ito yan. Ma-overripe pan di bunga ti kamatis na. Sapay nagni na itati presyo. Day tanti bagbagakan ka. No nasayaat ko matipakpakitam kadagiti tangtangdanam. Saan kumakastoy ita? Ha? Anya nga ita. Awan apuluson tagpuros iti bunga ti kamatis. Puruso mo na siksi ka. Anya? Ay, sapay ko mata makaamiris ka matayin bakay. Makabanog. Anya, nalpas mo. Iti kasi akalawa, malpas ko. Unay kamutan. Maamiris mo itan. Nga awan serbi ti kinalawa ti garden mo. No awan maayaba matumulong ka. Kastan tumot ngamin ti ugalim. Ha? Bumabanton ti presyo ti kamatis. Ngam di mo pa ilan alpas a pinuros amin. Lakay. Ala, agina na ka. Kalpasan na. Ingka manin agburas iti bunga na. Lakay. Talong aldawon manipod inrugik tinagpuros iti bunga ti kamatis. Aging gay tajak pa'y nalpas. Ah? Narigreg da pa yun. Tanaluom da una yun. Awan ti mabalin ata. Awan mo't ti tumulong. Awan mo't ti naayabam. Di anusam. Saan ka mo't amatulungan? Tadda mo't trabaho. Kasano da ito yan? Ti aramidam, ingka iji ayan da tataramon nga gasawa. Ingka kid daw iti pamakawanda. Kasta mo't ten ka ni Lisa. Ha? Barang maalukoy mo idakit umay da katulungan. Hanggang pangasim. Di mo ulitin ti sigod nga aramid mo, ah? Wala kay. Ikarik. Asikaswak ida na imbag. Agyaman ak, no kasta bakit? Nana, tata, pakawanan dak kuma. Amok anapasakitak tirik nayo. Ididamo nga inayaban kayo nga umay makitangdan. Ah, Naamiris ko nga awan serbiti kinabak nang nga adda kada kami. No awan met ti umay tumulong kada kami. Ikarik nana, tata, saanin ang maulit pa di inaramid ko kada kayo.
asikaswan kayon iti husto. Ay nasaya at nukas tabadet. Nasaya at naka-amiris kan. Kinapudno na mabalbalin ka san kami nga umay makitang dan ijayan niyaw. Gapo iti pakitam idi kada kami. Ay nga mitat, si ka mismo ti may nagpakaase. Ay kat umay kami Ay na, agyaman ak unay tata. Agyaman ak iti kinasaya at yo. Congratulations, Ali, anak ko. Nakagraduar ka matlaan nga niti kolehiyo. Agyaman ak nanang. Agyaman ak iti adu a sakripisyo yo kinitatang. Para kada kayo amin dayto abaligik. Ay na, naayat unay ti Diyos, ta iso ti kang runaan na ng tulong kada tayo. Tapno makalpas kay ti panagaadal mo. Wan nanang, makatulong akon kada kayo kinitatang. Agsapol ak adagos iti panggadak, nanang. Tadakan ka dayta, anak. Kaya't kumati makatulong kada kayo, nanang. Nang runay ti panagadal ni Maymay akabsat ko. Ay, kat pagyamanak no mapanunot mo ti tumulong, nakong. No addan panggadak, isardeng yun tumatan ti mapan makilablabada, nanang. Agina na kayon ton. Napigsaak pa'y, anak. Kabailak pa'y tagtrabaho. Isupay ti tangdan ko amapan makilablaba. Imbagla pa kitsinda kiti sidaan tayo iti inaldaw. Laida, bakit? Ha? Nabartek manan ni tatang si Mangpet, nanang. Ay, wen nga rod. Ala, mapan kan iti silid mo. Taasi ka suwakon ti amam. Agar mo sarkan, tamnusan ka maladaw iti trabaho, mlakay. Wen, tani, aldaw gaya man. Naimbag ta rining nak, Laida. Ay, Nagunagan day ta sinay mo, Laida. At na problema, masyanak lang amin iti langam, lakay. Nagkutungkan. Isublim ti sigod a pamagem. Idisan ka pa'y nga uminiinom iti arak, nabakid ka. Ang amita nagkutungkan. ay na, ori na ko tungak. Dahil ti akmat bakit? Danag mo na ya. Ay, nuapay nga na di mo may sardeng ti panagin inom mo Minalam amabartek ka. Awang pa'y aldaw asaan ka amabartek. Lagi din. Magan kameten. Baybay aman day ta arak-arak ato pikom. Ken sardeng amon timang sirsirmon kanyak. Bakit? Uray, taday tamat latibisyo. Anya, dyan baga di asawa mi ti cellphone. Din daw. Himawag manin ni di kalman. Di ka kano man anawa. Dayta kadilang tirason tatang. Iso nga may kayo diti balay. O may kayo ag sermon? Sardegam nga minen ti kasta nga ramid mo. Din daw. Parparigatim latabagem. Iti kasta nga raramidem. Anya ko mati pakarigatak nga itatang. Pagaragsakak kidi Liwliwalaeng met. Agas ti bambanog ako nada. Agmalmalam nga dagit opisina itinaldaw. Siyempre, kasapulak mo ti pangagas ko iti bambanog ko Mangted kiti ti sakit day tangarak. Nangrunaket kanayon met kanon. Kuna di asawam, aminalem ti panagbarbartek mo. Maasik ako may ti pamilyam. Awan mo ti pagkurkuranga kiti pamilyag, tatang. Wen, aklonak. Kanayon ak ngagbartek. Ngem ititid ko mati pagrebengak iti asawa ken duang anak ko. Saan da mabisinan? Ken amoyo mat. Nakalpas iti panagadal na tinaunang anak ko. Ket tinaude, makatawan lat urayanen, makaturpos tumatan. Kasamot nga rod tabagim Saan apanangi daw dawat? Kasanon no agsakit ka. Kasanon ti pamilyam din daw. Sa tabale, nakaadalan ti nauna nga apo ko yo. Tilangan buridak nga apo ko yo, ti saan pa'y anakalpas. Imposible abay-bayan dan to ti nada.
Inton mataya kon. Anya dayta nga ibagbagam din daw. Matay nga ibagbagam mat. Katuan met tatang, amin tayo agturong dita. Ubing man kan lakay, saan nga amo tigasat na. Matay tayo amin, tatang. Oh, adto yung allowance ni Maymay nga ating ko, nanang. Ha, ay na, agyaman anak ko. Ay, talaga makatulong kan, manipod addan trabaho. Isardeng yun ti panaglablabayo. Tadak mo na makatulong kini tatang, nanang. Ay, anak ko. Please, denggendak ko mananang. Dito'y kailatan balay. Tada kami ti ilabaan nyo nga aga-ama. Siyak ti mang tandan kada kayo. Alaman laengen, makamu ka no kasta ti kayat mo, anak ko. Laida, ayan mo. Laida, umay ka man, bakit? Tatang, adda di tabalay ti landlady tayo ni nanang. Napan nagbayad iti abang tayo. Hingkaya ban, tayo timplan na kiti kape. Siya kung tagtimplay ti kapiyo, tatang. Saan? Di mo amo titimplak. Di nanang mo tagtimpla. Hingkaya ban. Ha? Urayan tayo nga rodan. Tamo ka mabit lang di tabalay ti landlady tayo ni nanang. Ringan nagtorno at ni nanang mo Ay, well, at apay allowance mo. Detoy. Ay, inikanak ni Manong iti kwartak idi nagsweldo, tatang. Lalaki din. Alay mo. Makamukan iti data. 5 gasot na ita. Katanga mamin na kayat mo. Dito pay. Ha? Kuka mamin na kwarta kiti bulsa ka. Lala. Bakit? Inakagtrabahon. Tay bilin ko din do Sapay ko matasan ka manan na mabarte ka sumangpet. Unay ka naya. Liwak la daytan, konakmat. Ay, wen, nalipatak mo tan. Nagswildo agay medical man. Ato yan. Bayadam to amin na nababayadan diti balay. Itad munto matan te pagbayad ni Maymay iji pagadalan da. Lakay, imbis sa paggatang mo iti arak ti daduma asweldom, urnungam laengen. Urnungan ta, tapagbalay tanto, tapno saan nga agnanayon nga agab-abang tayo. Wen, dagitin to ang nagtantagi patak dari ti babalay da. Makikabalay tantulat tan akadakwada bakay. Anya, ay, adan tumatan kabukbukudan da a pamilya. May mayat mutlaang no adda may lasin na pag naadan ta. Uray basit abalay, basta da pag naadan ta. Daytay saan kumamot nga agab-abang nga kanayon. Wen. Makaornong tantulat ta konakmet. Basta dinaklapdan iti panagin inom ko. Taagas la ti bambanog ko dayta. Bakit? Nanang, no aday intriga ni tatang asweldo na kada kayo, idulin nyo. Wan nanang, da kami ti makamoy ti amin na masapsapol iti pagababangan tayo. At damat ang trabaho mi ngagkabsat. Aniya? Wananang, siyak tagbayad iti bil ti danong kan silaw. Tanimot manong ti makaamoy ti abang tayo. Wan nanang, kastamot ang dagiti masapsapol tayo dito nagtibalay. Ay na, agyaman na anak ko. Nalakit, tulungan dak nga raw namang bagbagay ti amayo. Tapno isardeng namutin ti panagbarbartak na. Dito ti suldok, Laida. Ay, pasensya ka ta. Nakisayak maden ti suldok. Bakit? Saan ba't nga ron ta mabalin na jak matang gastos? Iti pa nagsasango mi nga
Agagayam. Ay na, dindo, mapmapanan ti tawon. Lumaklakay kan, agnakam ka kumamatan. Nanakamagmat, bakit? Si kakit imit. Rugyan nakmanin ako rak. Ay, kasyam man tabagim. Ipatpatag na ka kadagiti anak ta. Apay, kayat mo ti agsakit. Anya ka laki din na ya. Adaya mati tawasan niyag sakit. Bakit? Amin tayo. Makaptan iti sakit. Amin tayo kat matay. Layda. Sana ka mabuteng matay. Ta agturong tayo amin dita. Nakasagana ako na matay. Bakit? Ay na, saan man akas sa tibagbagam? Anya ka kadi. Nalala. Idulin mo kitin ti sweldok. Bakit? Makamukan iti dayta. Owen? Makamukan o idulin mo. Owen no, saan? Kwartam daytan. Bakit? Nay, Rita, kaanakan. Si Kamat Gayam. Naimbagman ta nakapasyar ka. Awan ta, ade importante nga ibaga kante. Sumra ka kaanakan. Umay ka. Agyaman na kante. Kat, kumusta matan nga dagya kakasinsen ko? Kumusta nga'y matitrap-trabaho da? Mayat, kaanakan. Nagagutdang agtrabaho. Kan isudaan ti makaakaamoy ti amin na paggastusan di ti balay. Ay, nasayat nga ro da, ante. Makilablabada kayo pa lang. Ay na, saanan. Saan na kaya't dagiti kakasinsin mo. Didak palubusan arumwar. Asikaswak lakanuidan nga agaama. Akat, wana, ante. Kakaiso na nga nakadalan na gaya anak yo. Kat, kamusta matan nga ni Angkal, nagbalbalewan. Saampay nga raw. Artiklat kamot nga ginggayta. Apay ngay. Lumakla kayan, di ba lang nagbalbalew? Ay, diyak mo'y tinayjay nga uncle mo. Awam mo dengdenggan na. Ragragsak na lakanon dayjay. Iso abay bayak man laengan. Ay, unayan ni uncle? Ay, gayam. Iso ngay mayak tayo lakla ko medya dadu mga pasati dagame, ante. Anya? Nay, apay nga ila ko yung ay. Kasapulan mi nga mente kwarta. Pag abroad nila kaya ko. Awan mat nga men pag-alaan may te kwarta. Iso nga ila ko men adya dadu mga dagame. Aniya? Da kayo te mo na nga napanunot ko nga pangilakuan, ante. Numabalin kat dya kayat nga ila ko iti sabwali nga tao. Da kayo te kayat ko tapno datayon to te agkakaaruban o bilang laang. May kit kayat ko ah. Sayang day dya adaga. Sapay napintas ti lokasyon tayan ti lutiyaw. Sige nga ron, ante. Da kayo langan ti manggatang niya. Addang rod kwartayo a paggatang yo, nanang? Wen nga agpaiso, nanang. Adamat urnong ko. Mano ti kasapulan yo. Ay na, saanan anak ko. Di yo kisayan dagiti urnong yo. Tapara iti masakbayan yo dagita. Umdas ti urnong ko. Amang ano nangina ti panangilako ni Insan Rita iti dagada, nanang? Basit laang jay laklako na. Kanalakalaang ti panangilako na kanyak. Tawan mo't sabsabalay. Adaya ornong yo, nanang? Wen, adda. Ngam di yu ibagbagay ti amayo ah. Diyak kaya tamamuan ng adagatangan tayo adaga. Tapno masurpresa. Ha? Diyak pulos kiniskisayan nagiti inyin intrigan aswildo na kanyak. Tada kayo mutin ti makakadang agas-gastos diti balay. Awan mo't paggastusak. Iso nga imbangkok dagiti inted na kanyak. Ay na, diyan ni malpasan ti balayo, Antilayda. Wen nga Rodrita, kasla kaano la idi na irugi. Ita, malmalpasan. Kat, agyang kayo ito yan, numalpas ti balayo, ante. Wen arita, umakar kami to dito yan na paman na malpas. Ngam, talaga kadingahan nga mo na angkal dato nga balay? Diyak imbagbaga kaanakan.
tapno masurpresa. Bakla at to no ibaga ka naggapo amin iti sweldo na tinahigatang iti daga. Kanto'y maipatpatakder abalay. Ay, sabagay, nasingpat ni Uncle nga ure ka na yun nga agbartak. Di jamat lang kinabartak na ti problema kanya na. Di ba, ante? Wen matkit day, Rita. Dayjay laang ti bisyo na. Ay na, narabyan ka man na si Mangpet dindo. Bueno. Ito, oray nak, pinapintas nga asawa ka. I miss you, bakit? Nala, sumrag ka din. May kan. Apay na kita nagadawa traveling bag dito isalas. Sino te pumanaw? Ala, maturog kakit din. Inton bigatin ti panagsarita ta. Sige. Dito yan sa pati pagdurog. Ay na, ay, ala, aglangan ti ulas kanpungan na. Nasigurado, jak mariing day tuyo no nagidaan. Nay, aguro kadagosan. Mas daaw lakit ni dayto. Gapo kadagiti nakita na traveling bag ditoy. Di na amaw nga umakar kami inton bigat iti ka barbaro abalay may. Masurpresa lakit dito asawa. Ammo ka maragsak. Kadsapay lakuma. Tagbalbaliwan ti asawa. Ay na. Ay, agsapa manan. Agyaman na kapo. Tainikan na kami manan iti sabaling aldaw. May! Umay kayo! Tatang! Apay! Ay, bumangon na kadagusan. Apay, anak ko. Hindi, Tatang. Sana makasaw. Kasla marigatan niya gangas. Sana mariing. Diyos ko! Dindo! Green ko! Tatang! Sige kong ko naman ako! Itaray tayo di hospital tamayaw! Agaling ka Dindo! Pangasin! Di na kami kumapagdanagan! Agaling ko! Anak ko, ikaw mang kita iti pangiluganan tayo tamayaw! Itaray tayo di hospital! Oo, nanang! Jak kamal iparkon Laida. Saan ka pa amatay dito? Aging magkapay. Jak kapalana. Patkan kayo pamilya. Lakoy! Tatang! Dindo! Pag-asim ka niya! Saan ka pa niya matay? Tatang! Dindo! Nanang, umay kayo kumamangan. Di kay nangan apulos. Jak makapangan, anak ko. Nanang, sublatan da ko'y nagbantay ti bangkay ni Tatang. Inkay pa imangan. Awan ka, anas ko, amangan.
Saan nga mo nagtitaraon kanyak? Nanang, amangan nagsakit kayo iti saan niyo panpanangan. Wan mat nga minanang. No kayat yo, inakalaan ti kanan nyo tauray dito kayon amangan. Alan, ading, inkaalaan ng titaraon ni Nanang. Wan manong. Awan serbe dagiti sorpresa kiti amayo. Tasaan na nakita ti balay nga impatakder ko apag naudan tayo kuma. Anyangay. Kat di tayo mat ninamnama akas ti mapasamak kini tatang. Nanang, di na mat nalasatang ti panakaatake na. Nagsakita panunutan anak ko. Kinjak pulos ni namnama ato'y balay a sorpresa kalkuana. Isumat ngayam ti pakalamayan na. Kakaasim at tamayo. Ala, di kayo unay agladladingit. Ta makapadakas dahi takada kayo. Aklonan tayong ti amin. Ipatpatag ko na iti amayo. Nauray ka nayo na mabartag. Nadungulat ta kada tayo ti amayo. Awatan tayong ti amin. Ta amin tayo. Mapantay amin kang patay. Anang, di tayo lamo no kaano. Iso anas ka na kanayon tayo nakasagana. Nanang, tapno makapagbabawi tayo pa yung muna kadagiti nagpasunan tayo. Sakpay ti pupusay tayo. Uwan anak ko. Nasakit man nga aklunan. Sige, ikarigatak nga aklunan ti pupusayan tamayo. Italakmin kan ka ti amin, Diyos ko. Ti pagayatam ti matungpal, Apo. Ala, itulog kayon, tata. Kasla saan nyo matan ang kabailan ti agawin? Di ka matanagan kanya. Kabala kaya wait di bagay ko rekas tayo. Parte ka. Amangan no anya pa'y ti mapasamak kada kayo ijay dalan, tata. Ngamin, rabi una yun. Di ka matanagan. Lakaya kon. Mano atawinin nga. Agaw-awin ang iti. Kastoy. Ngamawan mo dakas. Ano paspa. Sama kanya. Anya? Dito yakan. Ala. Sa kunti makamo nga gawid. Sige nga ro, tata. Agan-anad kayo, ah. Ay na, kunakon kat, nabartag ka man ang lakay. Sa di naman ang ayatinapan mo na kiinuman. Nagapuang idayan na bilain. Nagsasat kami. Kasangay ngamin dyan tumboy ang kapsat na. Ay na, unay kamutan lakay. Ay, sanda kamuta paritan nga uminom. Ngam kita kumamot Di mo labsan. Imbaga ta nakawid ka pailaan. Wampay na puta ka, napanak. Naginom mo dyan, nagawid. Uray ka sa nun, barna ka, makawid ang bakit. Ala, gusto nga rodan. Hingga maturugan. Di kan sumanaw. Nakaturugan dagiti apam. Ang mga numadisturbo ti turog da. Ang ngamot ni Lola. Nabarta ka nagawid di rabi, sumanao. Ay, wan nga rod. Adda ka nun na panan na, paskan. Iso nakiinom manan. Jak nakaturog iti gusto, ta sumanaumat. Ulit-ulitan na dagiti bagbagana.
Ay, mala, pasensya. Amon, apo, kwan. Nagawid ak inton malamig di balay ta, jaya ka maturog lula. Jak kayat dito yan. Anya? Jak maanusan ni Lolo, nakos dyan na bartek. Sana maumumang agsasaw, uraging gatparbangon. Anya? Nabartag man na ni tatang nga nagawid idirabian ako? Uwan tatang. Saan nagpakaturog? Manipod si Mangput, aging gatparbangon, sumanao. Ay, unay ni tatang. Talaga di na maikat na dyan nga na. Kat anya ngay nga rod, oray kas dyan na asuman na o. Tinapatag, saan atay agwala no nakainom. Day lang tasao asao, saan amabampannog. Sa bagay Iso na lang, tadi na paturugan ti kabalay na no kas dyan sumanao. Maalabay amon, ang mga numapan mo manunungtan ni tatang. Wala nagpaiso tatang. Baybayan yun, tanausawa na ni Lolo. Agyaman tasaan na ira na nga daki di balay. Ang mga no pinagsasawa. Nay, si kamot kayam, Waldo, anak ko. Una nang. Apay awan ni tatang? Naawan, rimwar, jaka mo no napanan namanon. Ay, ang mga no napan mo nagbirok iti kainuman na. Saan mo't siguro? Ang mga no napanlay di bangkag. Nasaya at nukas ta. Nukas dyan nakainom ni tatang. Kaya't sumanao. Awagan dak iti balay ta umayak adagos. Buong takman. Ah, Sana nasaya ter aramiden na. Laklakayan nga awan manaknakem na. Di nalar aramiden ang dikas dyan. No, dak diti balay. Ang mga no pagsasawak na di alakay. Umadanin ti kasangay ti anak talakay. Dito'y tayo ka di balay nga iselebrar. Hindi nga rin pang panunutak. Nasay-sayat sa no di ayan datatang. Tanalawlaw at space ijay. Una, nasaysaya at matlaang no ijay. Ngamin, no dito'y tayo balay, sigurado asaan ang makaumay ni nanang. Di namot kaya't ti umay dito'y. Huwag nga ron. Ala, ibunag mo to nga ro dagiti kaldero ang mausar inton kasangay ti anak ta. Ala bakit? Siyak ti makamo. Ay, huwag kayam. Di mo liplipatan nga awisan, nagiti katrabaho, ma? Awisak mat, nagiti katrabaho. Wen, lakay. Sigurado nga umay da. Wen nga agpaisuan nyo. Kasangay gayam jay putot mo inton Sabado. Una, umayak pa rin. Awan mo't papanak ijengal daw. Okay, agyaman na, pre. Ay, wen gayam. Ijay ka di balayo. Ijay ang datatang. Nalipit ti space ijay balay no bilang. Una, sigurado. Mabartak tumanon ni Tata Mayong. Saan ba't siguro? Takmat. Amumay. Mabutang kanyak ni tatang. Sa bagay mo't kitiya. Ala, wen. Umayak no Sabado, pare. Amoy ya. Manipo di day. Aging kay tala. Kaya kon. Ada tao tiyak tal talaga niya. Gusto daytan. Adun tinainom niyo. Mangantay kitin. Mga nakailatan na naka. Amoy mo kanya ka. Mga nalatan na mabisinak. Gasto nga ben. Pre. Isuro ka may papaniti trabaho. Denggan nyo tibaga ka. Tatang. Kanya kayo mutan tatang. Gusto mo't kumadaytan Da kayo mutan ti makarangrang. Gusto na yun ti bartak yun. Ingkay maturugan. Ay, sana na ka. Alagan man ngayon nagmaturog at ano ti bisita. Ala, aramida niya ta. Istorya kami kanipari andeng. Ala, gusto daytan lakay. Nabartagkan ko nakmart. Amo ka naparte ka. Sa anak mo nga gulgula. Uwan angam nakababain ka dagiti bisita.
Itay ka pa'y laasuman na udita. Ulit-ulit am te bagbagam. Anya kay mo tatang. Itay kay pailang abagbagaan na sumardeng kayo. Yung maada kay lata dito sumanaw. Ha? Sumardeng kayo no buyatan kay ti danaw. Anya. Didak pagpungpungtutan tatang ne. Talaga asuyatan kayo iti danaw. Anya. Di kay pailang amin mapan maturog. Maminsan pa nga damangeg ko sa uyaw. Ay, nakababain ka dagiti bisita day tangar aramiden yaw. Anya. Ay, Waldo anak kaw. Apay akas dyan mo ti panagsasaom kanyak nga amam. Kasanumot ngamin tatang. Kat kas dyan mo tiraramiden yaw. Amukmet na barte kak. Ang emure kas jay. Saan kumamot akas jeti bagama. Sa pa iti mismo asangwanan dagiti babarkadam. Amaw. Lakay akon. Ngamiti da ito akin na lakay kao. Si kala mismo nga anak ko tinakaibaga kanyak iti kasjay. Dagiti naganak ko iday. Kadyak imbagbagawan na pinagsasawan ida. Nasakit tinakam ko ken kawal daw. Agtal na kayo man tatang. Ay, sumanao kayo manin ako nak. Imayak, tao may kukumaibaga kada kayo. Akasangay ni nanang yaw inton sa badaw. Amang ano nalipatan yaw. Saan, tatang? Saan mi analipatan? Hanggang pangasiyo ko ma. Tauray saan kayo nga agawis iti sa bali a tao. Ha? Ngamin, mangibabain kayo laeng. Sigurado ada kayo tumanon timang mangeg. Sa kay tuman asaon. Anya? 5 kayo lang amin nga awan sorsoro yaw. Di kayo lang amin agulimat no adda bisita. Iso ano addan to pasken dito'y balay. Uray saan kayo nga umay. Ta saan kayo nga imbitado. Anya? Lakay, apay mat nga minakas di timbagam kinitatang. Ay na makapungto ti oray asinaw no kasjay timang manggam. Nakababay nagano bisita. Win ngam saan kumamot akas di timbagam. Mabalin mat nga inay ayong kumaama panlaangan maturog. Ay na, amuyo mo't no siya ti makapungto. Ibagak ti bagak. Amak manday tawo no saan. No kamali na. Ay kamali na. Ay unay kan ayang Waldo. Amam day jay. Ngam na iturod mo a pinagsasawan. Bidot ng road. Alangan mo't abay-bay Maruam nga minukas jay. Waldo, may sakamot nga ama. Kas itinako na ni tatang. Sapay la kumata saan munto ang mapadasan day ta iti anak ta. Awan mat madingar aramiden na. Suman na ula ang nukas ti ama bartek. Jak tumapadasan day ta. Tawan mo't ti madingar aramidag akas kinitatang. Maklaw, tinaramid ka anak tabakay. Pinagsasawan nak, imbabain nak. Ay, hanya nga rod ngay. Kamanipod mo't iday kas deti ugali ni Waldo. Nalaka makapungto. Sapay la kumatadinan tumapadasan ti mapagsasawan may. Nalala huston. Bareng makapanunot ti anak ta kat umiagkid daw iti pamakawan. Patsyem, kano nakahahay pride. Nala, datan na naganak na ti mga awat kan kuana. Gapo iti kasjay nga ugali na. Addan to latagundaway ang makapanunaw. Ula kay, aging ka dita. Awan pa'y panggap mo amapan ijay ayanda tatang. Anya taramidak ijay ngay. Inkaagkid daw iti pamakawan kada nanang. Nang runa kinitatang. Tirumbangag kid daw iti pamakawan ko ni tatang. Anya? No sana kas jati aramid na. Di jak kumamu pinagsasawan. Na-pride ka mat unay. Mamin ano nga ibagakken ka nga amam day jay. No awan ni tatang, awan ka mat. Adula amin asaom ako na akon. No awan ibaga masabali pumanaw ka na. Anya? Ditak man isuro na nang tatang. Amok ter aramidak. Anya? Darnel. Adda ko ni tius nga edad. Amok tinasayat kan saan tatang. Anak ko. Adupay dagiti ba nagasaan mo nga mo.
Iso dumngag ka kumamot kada kami iti inam no kastoy nga day bagbagami. Dumngag ko nan. Kasano nga dumngag kahit saan mo't ahosto ti bagbagayo kanyak. Anya, Ala, panawandak ditoy. Amangan nun niya pati maramit ko. Sumanao kayo. Ning, si kamat gayam ti masabot ko, Daryl. Ha? Nabartag ka. Kasi makita man, nabartag ka. Yan, bagampal lang. Anya? Nakita mo lang ako doon na nasana nalintag di panagnak. Ala, labsan ka man laungan. Ang mga nudyak makapagtapil. Kat anya pa'y ti maaramid ko kan ka. Oo, patsam. Ay na pare, nagalas ka talaga ti ugali jay anak mo. ay na, pasensya ka na ti anak ko pare. Palagi pa nyo dayang ubing. Ang mga numakatumpong to itinauyong. Bugbugin dalakit di dayay. Lukas jay lat na ti ugali no. Kanayon mi matapalpalagipan. Ang wala ta. Ay, talaga nasukir ti anak mi. Daytan jay ibagbaga akanayon kan kaidi ni Tata Mayong. Anya, awan pa ilan ni Daryl bakit? Kanurabiin. Wan nga rod lakay. Sigurado, nabartek tumaninday jay nga agawin. Wala yan. Talagang awan dengdengganan apang magbaga. Wan nga rod. Numaminsan, jaklata nagtagtagari. Ngamin, oray anya ter aramidan ta. Awan lat naman ti panagbalbaliw na. Hala, kasaritak to ti anak tayo tun sumangpat. Siyak ti maka mo. Daryl, rabiin, ngamadna ka pa ila dito yung agin inom. Una, tatak. Abay, anda parikot na, ha? Awan parikot ko. Ngam sigurado nga agururay dagiti dadakkel mo. Ang bibing, ikaw naman iti masab. Buti ti arang tayo tuloy ko ti akin namin siya balay. Ano? Ikaw na! Sana ka pumano dito. Kasi ka lang nagwala dito. Ituloy ko ti akin. Daryl anak ko. Gusto ko man dahil pa nagininom mo. Ha? Nakainom ka si Mang Pait. Ngamadda pa imot mong anak. Apa nga minayatatan? Anya ti parikot siya ti panagininom ko. Kadyak ba't daw-dawatan ti gatang ko kwarta kada kayo? Anya, wen, pudno day ta. Kwartam tigat gatang mo. Ngayon para kanyak. Pampanunutag ti salon at mo anak ko. Ano namin? Tiyam mo, alakay. Hindi man lang dyan. Pumano ka? Amo yung matadyak kahit ni masersermunan. Ala, pumano ka? Ang mga nadyak makapagtapal kat may buyat ko kada kayo ti arang ngayon namak. Una yun ti anak talakay. Apay akas tamutan. Saan tamot ang nagkurang iti pamagbagakan ko na. Ngam apay akas di mutan. Yan nga roda. Kabalanak mo ta na pagsasawan. Uray limpyo, uno na bartak. Sapay la ko matadapay namnamang agbalbaliw ti anak ta. Gusto ti ko na ni tatang. Makapasayar itirik na. No mismo nga anak ti mang sermon kan ka. Mariknak itan tinarik na day di tatang. Gawin ti panang sungsungbat ko. Uno pa nagungungot ko kinkwa na idi. Lakay. Agbabawiak bakit? Nagaman yan ay. Awan mo't tanday di tatang pagkidawak iti pamakawan. Agyaman naklakay. Tanaka amiris kan. Ne, nakapilis ka matanak ko. Papanam? Itangal daw, ti pumpun aman ni Roy agayam ko, nanang. Isa mapanak. Ha? Kasta ka di? Ay katuan Mapan ka anak ko. Ngampang nga asim ko di ka unay uminom no aday pasangod ang arak. Dependen to, nanang. Ay, awan pa ilang ti anak ko. Sigurado ang nabartek mananday dyan sa wangpat. Ay,
Sa anak mata nagkurang anang bagbagay ti anak ko. Agam apay nagbalin na kasjay. Daytoy kadin ti bunga ti aramid ko iti kalabas. Ti panang basbastos ko idi ka ni tatang. Diyos ko, pakawanin na ko ma. Gapiti nagbasulak iti amak. Kat sabay ko ma, tanapakawan na tayo di tatang ko. Tatang, Nasayata dakan boy. tatang, Apay nga narakop na kanak ko. Naggapom ka di. tatang. Oh, apay ngagsangit ka. Ada ka di parikot mo. Pagkawanan da ko matatang. Naglablabusak ka na kayo. Ha? Imatindarak iti pan na kay tabon, dya matigayam ko. Kat sakmaya na itabon. Ado dagiti nagsawa pang lakayan. Kat pasig apam magbaga dagiti imbagbagada. Kat husto amin dagiti tatang. Anak. Pagbabawyak amin dagiti nagbasulak kada kayo tatang. Napatag kayo kanyak. Kat manipod ita. Agbalbaliw akon. Kat aginggat ka bailak. Ikataw kong tiara ka bisyok. Agyaman na kanak ko. Gaputa na kaamiris kan. Kat sapay lang ko ma. Tagtultuloy ang dayta apa nagbalbaliw mo.